précédemment. Je suis le grand Oedipe. Je viens de sauver Thèbes en résolvant l'énigme du Sphinx. Rien ni personne ne me résiste. Pas même ce vieillard que j'ai tué sur la route parce qu'il m'avait pris la priorité. Je suis invincible. Bonjour, je m'appelle Oedipe. Bonjour, je m'appelle Jocaste. Wouh! Nouveau roi de Thèbes! Bienvenue au monde, ma petite Antigone. Tu es si belle. Tes deux grands frères, Éthéocle et Polynice, et ta grande sœur, Ismène, sont impatients de te voir. La peste ravage Thèbes, Oedipe. Tant que tu n'auras pas vengé la mort de Laios, ce sont les dieux qui se vengeront sur ta cité. Je ne sais pas qui a tué Laios. Tirésias, tu le sais! Regarde Oedipe, regarde bien derrière toi dans ton passé. Tu as commis l'acte primitif interdit. Tu as fait affront aux dieux, et ils ne te pardonneront pas ton orgueil. Ce vieillard tué. Était ton père! Et Jocaste est ma mère. J'ai commis l'irréparable. Cesse de te tourmenter pour lui. Thèbes est protégé maintenant, et toi aussi. Je suis là. Maintenant. Après le départ en exil d'Oedipe, ses deux fils, Éthéocle et Polynice, se mettent d'accord pour régner sur Thèbes une année sur deux. Éthéocle commence, mais au bout d'un an, il refuse de céder le trône à son frère, les poussant à s'entretuer. Créon, le frère de Jocaste, monte sur le trône. Il offre des funérailles royales à Éthéocle, le frère juste et vertueux, et laisse Polynice, le voyou et vaurien, sans sépulture. Mes chers concitoyens, la paix règne enfin sur Thèbes. Éthéocle, fils d'Oedipe, notre roi chéri, a été tué injustement par son propre frère, Polynice. C'est pour cela que moi, Créon, ai décidé de laisser le corps de Polynice en dehors des murailles de la ville, sans sépulture, condamné à errer pour l'éternité entre notre monde et les enfers. À partir de ce moment précis, quiconque essaiera de le recouvrir sera immédiatement condamné à mort. Je ne transigerai pas. Qu'est-ce que tu fous là? Tu vois pas que je suis en train de mettre mon vernis? Pour me dire flippante comme toi. La mort, c'est pas quelque chose de si triste en fait. Mais moi, je le suis tellement. Tu me saoules avec ta philo, dégage de ma chambre. Non, mais je pensais, tu sais, à papa, maman, aux deux frangins. Franchement, laisser errer Polynice comme un chien pour l'éternité, ça se fait pas, quoi. T'as pas encore égorgé des poulets en chantant des trucs bizarres toute la nuit? Mais non, je vais aller l'enterrer. Franchement, s'il peut jamais aller aux enfers, ça craint. Non mais sérieux Antigone, tonton Créon il a dit qu'il tuerait les gens qui l'enterreraient. Il va vraiment le faire. Puis en plus il m'a acheté le dernier album de One Direction. Je peux pas lui faire ça. La mort, c'est pas si grave en fait. C'est juste la réponse au monde qui est si noir. Je sais pas comment dire ça. D'ailleurs, c'est moi qui m'y colle, j'ai vraiment pas envie. Mais on est en train de surveiller le cadavre comme convenu. Il y a un bruit qui nous attire ailleurs. Et quand on s'est retourné, il y avait de la terre sur le cadavre. Quoi? Créon est énervé contre les gardes qui n'ont pas fait preuve d'assez de vigilance. Mais c'est plus que ça. Il commence à avoir peur d'une révolte de la part du peuple, que son pouvoir soit remis en cause. Alors il renforce son pouvoir. Il menace les gardes de torture et de mort et veut punir l'auteur de ce geste osé et odieux. Ce n'est pas seulement une question de pouvoir, c'est aussi une question d'orgueil. Antigone, tu as vraiment essayé d'enterrer le cadavre de Polynice? Bah oui, c'est même pour ça que je suis là. Tu étais au courant que j'avais dit que quiconque essayerait de l'enterrer serait condamné à mort. Toute la ville est au courant, je te signale. Mais fais-moi mourir, ça me fait pas peur. C'est vous tous qui craignez ça. Mais j'ai peur ni de toi, ni de ta sentence. Et laisser mon frère pas enterré, franchement ça craint. Il a pas fait pire qu'Éthéocle. Question de principe. Non seulement tu oses braver mes lois en t'en fichant complètement, mais en plus tu en es fier. Je me fiche que tu sois ma nièce, je traite tous mes sujets de manière égale.
Je pense même que ta sœur est dans le complot. Non mais fais-moi mourir, y a pas de problème, je te l'ai dit. Mais tous les gens dehors, ils seront d'accord avec moi. Mais ils oseront pas te le dire. T'es un vrai tyran de façon. Moi, je vis pas cloîtré dans mon palais. Tu crois que tu es une héroïne, mais tu as tort. Jamais je ne traiterai les criminels comme les hommes bons. Polynice ne mérite pas d'aller aux enfers. Il a ravagé la ville. Moi aussi je l'ai fait de façon. Moi aussi j'ai accepté d'enterrer mon frère et moi aussi j'accepte de mourir. Mais mon Antigone, tu peux pas me faire ça. Tu m'as dit qu'on serait toujours ensemble. Que tu veux m'apprendre tellement de choses, comment égorger une chèvre à la pleine lune ou embrocher les écureuils dans une... Non mais oh, c'est pas un moulin ici. Tout le monde dehors. Hop hop hop, Antigone, tu restes là. Garde. Tu pars avec lui. Tu vas pas vraiment la tuer, papa. Je la connais depuis qu'on est tout petit et on devait se marier ensemble, je te signale. C'est elle qui a choisi, Aimon. Je ne fais qu'appliquer mes propres lois. Et tu dois respecter ton père. Le peuple est pas du tout de cet avis. Peut-être, mais c'est moi qui décide des lois et comment je les applique. Tu n'es qu'un adolescent amoureux. Tu prends la défense d'une fille face à ton roi. Et ben la mort d'Antigone en entraînera une deuxième. Tu oses menacer ton propre père? Sors d'ici. Antigone est condamnée à être emmurée vivante, et toute la ville est désormais au courant de la décision de Créon. Le peuple ne le soutient pas plus que sa propre famille. Créon a abusé du pouvoir, sans voir qu'il franchissait de graves limites. Tirésias, Créon, tu me fais confiance. J'ai été l'oracle d'Oedipe, tu connais ma valeur. Je dois t'avertir d'un grand danger. J'ai confiance en tes paroles, tu le sais. Alors écoute, et prends en compte mes paroles. Les dieux sont en colère, Créon. Ils n'aiment pas ce que tu as fait à Polynice. Ils détestent l'injure que tu as fait au fils d'un roi. Répare tes erreurs maintenant avant qu'il ne soit trop tard. Vous êtes tous contre moi ou quoi? Tu ne vas pas t'y mettre toi aussi? Tu es vieux, tu ne sais pas de quoi tu parles. Tu deviens fou, Créon. Le pouvoir t'a fait oublier que tu n'es pas un dieu et que tu devras payer l'injure qu'il aurait faite. Tu devras donner des morts puisque tu empêches les morts d'avoir accès aux enfers. Écoute le peuple. Il va bientôt venir réclamer justice pour la mort de Polynice et d'Antigone. J'ai eu tort de m'énerver, je vais étudier ton idée, Tirésias. Fais vite, ce sera bientôt la fin. Créon ne veut pas écouter Tirésias. Il ne veut pas reconnaître que c'est lui le détenteur de la vérité. Malgré tout, il commence à réaliser qu'il a exagéré, et s'est sans doute comporté en tyran. Toi là, va enterrer Polynice. Et toi, avec moi. Tu es un mauvais roi et un mauvais père. Ton orgueil et ta soif de pouvoir ont fait mourir Antigone et errer Polynice dans le chaos jusqu'à la fin. Aimon, Tirésias m'a ouvert les yeux. J'ai enterré Polynice et essayé de sauver Antigone. Viens, allons l'enterrer et la pleurer ensemble. Tu es un monstre! Tu as fait mourir Antigone. Les furies te le feront payer pour ça. Selon Tirésias, elles me puniront d'une autre mort. C'est trop tard, il fallait écouter ton peuple bien avant. Ne fais pas de bêtises. La prophétie de Tirésias, une fois de plus, s'est réalisée. La mort d'Aimon a été la vengeance des dieux. Mais en rentrant chez lui, sur le chemin, on annonce à Créon que sa femme, Eurydice, si calme, si absente de la scène, s'est tuée de désespoir en apprenant la mort de son fils chéri. C'est la fin de la tragédie. Ha! T'as vu? Moi aussi je sais faire des vidéos. Ça va être sur le montage. Tu es un mauvais roi et un... On est bon ou pas là du coup? Bah non.